Appa! Halai, halai meeqqat. Noah haluulaarniakkit meeqqat. Aanakkuluk, aanakkuluk. Nerinissamik nuutaqqerujoorpoq. Ilaa Noah. Qanoq? Aappi, aappi tassa nerisissavakkit. Taava una qamilaariarlugu aasiit takuuk. Naa. Nalunngilaa nerinerluni. Qanillattorujoorpoq. Hej, hej. Hallo, hallo. Mua. Noahkkulluunniit. Noah, nerininni tavlitsinnukassaagut, ilaa. Meerannguit immaqa nipera ippinnalaarpoq tassa Sikkerneruusarsuaq nuakkami. Ilaa Noah. Nerersuataarit tallimanngornersiorujoorlutit. Taava Noah nerininni. Allassaagut. Ullumikkut eqqarsarpunga orange. Taava tallimanngorneq allattarnitsitut. Ta, li, mang, ngo, neq. Ullumikkut februaarip. Hov. Isigisaqarnanga allakkama. Aatsaat. Februaarip 15-ianni 2019. Meerannguit, aammami isiginnaartut tamassi kikkunnguugaluarussiluunniit ullorsiortut ullumikkut Noahlu marluulluta pilluaqquagut. Uu, ilaa suppammita. Ai. Aataali. Noah nerersuataarniarit. Ilaa. Tassa. Ullumikkut pingaaruteqarluinnartoq meeqqanut isiginnaartartunut ilissinnut soorunalimi aamma uagutsinnut. Tassa amerlalaarami massakkut aallartinnariarta tassa ilanngutassiisussat ullumikkut. Oj, kikkummita ilaa. Taava tassa aallartilluaannariarta. Siulleq mailitsinnut allannikuuvoq. Taava taannannguaq massakkut siulliutissavarput. Taava aana piareersarnikuuara allagartannguaq taava assitannguaq nuissaaq. En, assit pingasuupput eqqaamasakka malillugit. En, to, tre, nu. Taa, kinannguaruna? Hallo. Uanga Katjamik ateqarpunga, arfinilinnik ukioqarlunga. Uiskimi atuartuuvunga, første A-jullunga. Aqqaloqarpunga ataatsimik ukiulik. Aqqalugalu Sikkerneq Noahlu marluulluta nuannaralugu isiginnaartarparput. Atuarfimmi nuannisartarpunga anitsiaraangatta Nivilu pinnguartaratta. Mitaarfimmik Katuamiilluta assileqatiginikuuassi Hinnarik Sikkernerlu. Tassanilu ajugaasunik ilaavunga pinnallungalu. Ilaquttakka Tasiilamiittut Kuummiuniittullu aatakkut aanaakkut tamarmik baajeerpakka. Kiisalu Sikkerneq Noahlu baajeerpakka. Inussiarnersumik Katja Papi Nuummiit. Ai Noah. Ilaa inequnaq taanna Katja. Taava assilisaqatigisimalluta Hinnarik peqatigalugu. Taava eqqaamaqqeqqinnaarpara Katja ajugaalluni ilaa. Taava ilaa mitaartoqitittarmata. Taava qilaatersuuteerannguaqarami imaaliorluni tik, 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 tik. Ai, Katja qujanarujussuaq nassiussannut, inequnaqaatit. Imaallaat aamma ilaa ilaquttassinnut inuulluaqqusilaarputit meeqqanut Noahmullu. Taali qujanarujussuaq. Nå, ilanngutassiisussat aappaa. Aha, atagooq. En, to, tre, nu. Kinannguaruna? Erni Inunnguamik ateqarpunga, meeqqerivinnukannginninni qimmeralu Akuku pinnguaqatigisarpara. Soraaraangama qimmera Erinitsallugu nilliasoq pinnguaqatigeqqittarpara, nuannaartorujussuusarpoq nerisittarakku. Majukujoorfigisaraminga ilaanni kiinnakkut qitsuttarmanga nuannaarpallaaraangat quilertagisarpara. Nerereerluni eqqissiimigaangat aatsaat ornittarpara. Meeqqanukalerama nammattagara nassarpara. Sikkernikkut Noahlu isiginnaarpugut nuannarisarpakka. Bye, Erni Inunnguaq Hansen Kullorsuarmiit. Ai, Erni Inunnguaq aamma qimminilu. Inequnaq ila. Tassa kalaallit qimmit ilisarnaataasaramik Noah. Ilaannikkut immaqa tipaatsuppallaarlutik nuannisarpallaarlutik pissittaramik quilertanarsinnaallutik. Taamaammat Erni Inunnguaq paasisinnaakutsoorpakkit. Qujanaqaarmi aamma taava aatsaat eqqissilaareeraangat orneqqittarakku. Qujanarujussuaq nassiussannut, inequnarpallaaqaatit aamma. Ilaa meeqqat inequnammi Noah. Taava. Tullissaa. Pingajuat kinannguarmita tassa piareersarnikuuvugut. Aap, unannguaq aasiit tigulaarlugu atortunnguarput. Tarararang, tarararang. Anakasik. Okay. Assinnguit marluupput, tulleriillutik nuiumaarput. En, to, tre, nu. Hej. Fionamik ateqarpunga. Arfineq-marlunnik ukioqarpunga. Anden klassiuvunga. Barbie nuannarisakka aviiseeqqat atorlugit aajuna nassaara takutikkusutara. Isiginnaarlusi nuanneqaaq, ajunnginniarisi, meeqqat baajeerpakka. Ai Noah, Fiona aamma taamaasilluni ilanngutassiissunut peqataalaarpoq, Barbienik nuannarisalik. Fiona, qujanarujussuaq nassiussannut, aamma ilaa. Sikkerneq meeraagallarami Barbierparparpassuarnik pinnguartarnikuuvoq. Taali Fionannguaq inequnaq. Taava tassa sisamaanut killeriarutta. Aana. Tarararang. Nå. Massakkut nukappiarannguit. Atagu takoriartigit. En, to, tre, nu. Hej Sikkerneq Noahlu. Uagut ateqarpugut Miki Bentilu. Qulingiluanik ukioqarpunga, nukaga Benti arfinilinnik ukioqarpoq. Junior WOWOW isiginnaartarparput, Upernavimmiuuvugut. Atuartarpugut aneertarluta aamma ataataga qassusiartoq ilaginikuuarput. Qassutinillu puiseq pisaralugu. Wow. Aasarpat Siorapalummut feriassaagut, pissanganaqaaq. Tamassi baajeerpassi, Miki Bentilu. Ai Noah. Ilaa, takuuk nukappiarannguit. Torrapajuk, ilaa aatsaannguaq tusaavat. Qassusiartarlutinngooq qassutinik puiseq pisarinikuuaat. Ai meeqqat tusaavisi. Qanoq ilaa pissanganaq pikkunaq pisaqarluni qassusinik puisimik. Ai. Nå, tassa Mikikkut Bentilu qujanarujussuaq aamma nassiussassinnut, inequnartusi, pikkorippaluk, feriarluarisilu. Ilaa. Taamaappoq. Taava. Amaanakkuluk. Nå, mikisunnguaq. Noah, kinaana taanna mikisunnguaq atagu? En, to, tre, nu. Ai, hallo Sikkerneq Noahlu. Uanga Bertelinamik ateqarpunga, Qaanaamilu najugaqarlunga. Aprilip 4-aani ataasiliisussaavunga. Hinnaringuna tusarnaariarakku tujuluarannakkama allannikumik Junior WOWOW. Nuannaringaarakku tanngannarersuarpara. Anaanap ataatallu Maaju Maajumik oqarfigigaannga tanngassuartarpunga qungujorujussuarlungalu. Hinnarik Nanukkikkullu tusarnaarakkit qitippunga nuannisarlungalu. Naak uernaraluarlunga. Sikkerneq Noahlu ajunngikkisi. Berthelina Qujaukitsoq Qaanaamiit. Oo, Noah. Takkukkulu hatujuluaraaterput atorlugu assilisissimasoq. Inequnaq, neriuppunga aamma ila Berthelina isiginnaaqataasoq. Taava immaqa imminut takulluni. Aataali qujanassusia. Taava. Tassalu. Aamma aana. Oo, kinakkulunnguuna taava. Noah. Tunuani ilisarnarpoq kinaanersoq aamma. En, to, tre, nu. Hej Junior WOWOW. Uanga Naasunnguamik ateqarpunga marlunnillu ukioqarlunga. Upernavimmiuullungalu. Aallakaatittakkatit Noahlu nuannareqaakka pissanganalaartoqartarmata. Sinerissami meeraqaterpassuakka baajeerpakka. Taamaasilluni aamma taakku aana Naasunnguaq aamma allalaarpoq. Inequnassusia. Naasunnguaq qujanaqaaq nuannarisarakku Noahp Sikkernerullu silarsuaat. Taali. Mua. Taavalu, taavalu, taavalu. Nå, kinaana una niviarsiara. Ma anginerulaartoq. Takoriartigu atagu. En, to, tre, nu. Hej Sikkerneq Noahlu. Uanga ateqarpunga Rose Christiansen. 2009-uvunga, fjerde klassimi atuartoq qulingiluanik ukioqarpunga. Anaanama mobilianiit allattunga Upernavik Kujallermi najugalik Sissip qulaaniippugut, ataatsimik qatannguteqarpunga. Nukappiaraq tassa Niklasimik atilik. Suli taanna affarmilinngilarluunniit maanna Upernavimmiippugut, anaanaga Karl Niklasilu. Bye bye. Nå, pikkorilaa namminikkulu allattukkuluulluni anaanamigut mobilianinngaanniit. Tassa illit Rosa qujanarujussuaq aamma illit nassiussannut. Inequnartut. Amerlagamik ila angumererusunnarnermut taamaammat ila immaqa tuaviulaarsinnaavugut, kisianni ajunngilaq, tassa meerannguit ilanngutasseerusutut taakku pingaarnerugamik ila. Taava, qanorooq. Uu, aakkua. Meeqqat marluk. En, to, tre, nu. Mikisuullunga anaana ataata qatanngutillu. Immaqa namminikkulu allassimasoq aana. Juulut Juaakamik ateqarpunga, tallimanik ukioqarpunga. Februarip 22-ani inuuissiussaanga, marsip 8-ani allatsissuunga. Meeqqerivik aaqqamiittarpunga, Upernavimmiuuvunga. Meeqqerivimmi pinnguartarpunga, angerlarsimaffinni aamma pinnguaqateqartarpunga, Piinti pinnguaqatigisarlugu. Tallimanik qatannguteqarpunga, Uliina, Vaali, Hansi, Likiit, Miinalu qatanngutigivakka. Oj, Juulut Juaaka qatannguterpassuarni. Tallimanik qatannguteqarluni atii tamaasa taajorlugit, taakku inequnassusia. Qujanarujussuaq aamma illit Juulut Juaaka nassiussannut. Aa, inequnartutit. Taali. Imaallaat ima anaanakkuppit, aanakkuppit, ilaquttappit, ikinngutippillu aamma ilaa takulaarpaatit. Pingaarnertullu aamma allat meeqqat isiginnaartut. Suu? Taava. Aana. Nangooq. Aa, aanakkuluk aamma. Takulaarlugu sumut killinnerluta piffissaqarpugut. Meeqqat kisaqatigisinga. En, to, tre, nu. Hej Junior WOWOW. Uanga ateqarpunga Stella, tallimanik ukioqarpunga. Marsip 11-ani arfinilinnik ukioqalissuunga. Februarillu 20-ani allatsissuunga. Nukaqarpunga marsip aallaqqaataani nalliuttartumik, Pilunnguamik ateqarpoq. Atualernissara erinigisorujuuara, kammagalu ikiuna pinnguartarpugut. Aasianniikkatta Aasiaat nuannarivara. Sikkerneq Noahlu isiginnaassallusi nuannarivassi, uummammik nassippassi. Inussiarnersumik inuulluaqqusillunga Stella Vetterlein. Nå, Stella aamma Inequnaq atualissamaartut soorlu aatsaannguaq juulujuaakka aamma oqartoq. Stella qujanarsuaq aamma illit nassiussannut. Ila atualissamaartut, allatsissamaartut meerannguit aamma tassa takullattaavagut tusallattaarlugillu. Qanormi nuanneq pissanganaq misiginikuunngissat immaqa soorlu atuartut silarsuaanut pisussaalluni pissanganartoqarunarnermut. Stella aamma illit ajunnginnerpaamik kissaappatsigit Noahlu marluulluta. Uu, pissanganaq ila. Uu. Tassa taavalu. Sisamat massakkut amigaatigivagut. Aap. Taava. Qanorooq. Ai, aana filmeerannguaq Noah. Filmeerannguaq qanorooq pissanganaq. En, to, tre, nu! Noah, takujuk, atagu kinannguaruna taanna. Ailamik ateqarpunga, arfinilinnik ukioqarpunga, Tasiilaminngaanneerlungalu. Aqqaloqarpunga ataatsimik ukiulik ateqarporlu Mikki. Junior WOWOW ullut tamaasa isiginnaartarpara nuannarinermik. Guitarerujoortunga anaanama filmiliaraanga maluginngikkaluaripput Aqqalugalu Mikki saninni qitittoq. Guitarerneralu naammassimmap Aqqaluga Mikki nilliaatigaluni ersaattaaterujussuarpaanga. Filmiliaraq uteqattaartarparput inequgisulluta. Meeraqatikka ajunngikkisi, baajeerpassi, nassiussisoq Aila Abelsen. Oo, tassa ila Aila imaallaat guitarersuataartoq. Aqqaluaalu eqqaani tipaatsussimalluni nuannaarsuataartoq takulaarpagut. Inequnartusi. Aataali Ailaliaasi. Qujanarujussuaq nassiussassinnut, inequnaqaasi. Taava massakkut pingasuinnanngorpoq ilanngutassiissutit ullumikkut angumerisinnaasagut. Aamma aanannguaq. Aamma filmeeraavoq. Atagu filmeeraq qanorooq. Noah. En, to, tre, nu! Ai, atagu. Isimmi, umakkitua, umammajuppa, umahikittorpa, aana, ukummiaqali. Noah kinaararuna taanna niviarsiaraq. Atagu. Ernutara maanna Nuummut nuunnikoq marluleeqqammerluni ilikkagaasat ilaat utikkajaartarpara maqaasinartarami. Nå, aanaamuna ernutaaqqani maqaasillugu uagut quppernitsinnut Junior WOWOW-imut aamma allassimasoq. Inequnaq ila. Aana maqaasilluni ernuttani nassiutilaaraq. Inequnassusia. Qujanarujussuaq nassiussassinnut aamma ilissi. Taava. Ilanngutassiisussat kingulliup aappaa. Una asseerannguuvoq inequnarluinnartoq. En, to, tre, nu. Hallo, Sikkerneq aamma Noah. Uanga ateqarpunga Benedikte Larsen, tallimanik ukioqarpunga. Kullorsuarmiippunga, qatanngutiga ateqarpoq Angutimmarik Larsen, sisamanik qaammateqarpoq. Sungiusarfik Kullumiittarpunga, aasamut atualertussaavunga. Isiginnaarlusi nuannaraassi, Nuussuarmiittut ilaquttagut baajeerpavut, Naajaniittut ataatanngu Ajaarsu illortaannguakkalu baajeerpagut. Asannittumik Benedikte Angutimmarillu. Ai, Noah, takulaariakkit. Benedikte Angutimmaaq illu qujanarujussuaq aamma ilissi nassiussassinnut qujanarujussuarlu qujanaqaaq aamma ilissi Sikkernerup Noallu silarsuaat isiginnaarlugu nuannarisarassiuk. Ila. Taali. Nå, Noah. Ullumikkut kingullerpaaq angumerisinnaasarput. Suu? Kinannguarmita ila angumerinialeripput ullumikkut. Ai. Immaqa qatanngutigiit ilaqutariit takussavarput. Aana kingullerpaaq. En, to, tre, nu. Hallo, Junior WOWOW. Aajuku ullumi misilitsikkamik angusisut Ivik Najannguarlu Kangersuatsiaami. Ai, Noah. Ila sumimita angusisimasut immaqa atualernissaminut. Ila takullualaarlugu diplominnnassimagamik angusisimallutik pikkorippalussusia Ivikkut Najannguarlu. Pilluaqqutsooritsi. Qujanarujussuarlu aamma ilissi nassiussassinnut. Taali. Nå, Noah. Tassa ullumikkut angumerisinnaasagut ilanngutassiisussat meerannguit. Inoqunarluinnarpoq aasiit tamannguarmik tamavimmik ilanngutassiisut. Qujanarujussuaq angajoqqaasi aamma ilissi isiginnaartusi meerannguasi ikiorlugit ilanngutassiirusuttut nassiussisarassi. Taava aamma ilissi isiginnaartusi suli ilanngutassiisimanngikkussi periarfissaqakutsoorpusi. Taamaappoq. Tassa imaakkami Facebookimi quppernitsinni likeriarlugu Sikkerneq Noahlu imaluunniit Junior WOWOW tassunga allassinnaavusi indbakkitsinnut imaluunniit væggitsinnut. Ila. Taamaappoq. Aamma kinaluunniit ila Facebookeqartaqanngimmat taamaappoq. Tassa aamma maileqaratta aana aamma nuivoq wowow@knr.gl. Qaa nassiussiniarisi meerannguit aamma allat takuniassavagut kikkuunersut qanoq inoqunartiginersut. Taamaappoq. Noah, naammassinialerpugut una ikkuteqqissavara. Meerannguillu baajerlugit ila. Noah, meeqqat baajerniakkit. Bye bye.